الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Боху АллахӀа Шен сийлахь долчу Къуръан чохь. Аша сихо е, шу къийсало, шу хьалха дийла шайн Дела гечдаре. Иштта ялсаманене, عرضها السماوات والأرض, стигланаш, латта а санна йоккха йолу. أعدت للمتقين, Делах кхоьручарна кечйина йолу цу ялсамане. АллахӀа омра деш боху вайга, и сихо яр, и къовсадалар. Амма и мича тӀехь еш сихо, мича хӀуманна тӀехь ду и къовсавалар, иза шайн Дела гечдаре боху АллахӀа. Шайн Дела гечдаре тӀекхача, цу ялсаманена тӀекхача, цу чу кхача сихо е аша. Вуьшта аьлча, и цу ялсаманенах доьзнарг, Дела гечдарах хоттаделларг, иза тӀаьхьатетта йиш йолуш дац, иза тӀаьхьатоьттуш дац. Иза кхана, юха бохуш дӀатоьттуш а дац. Уггаре хьан хӀаллакьхилар, и хӀаллакьхилар хьуна тӀедогӀуш дӀайоьллуш йолу уггаре хьалхара неӀ, иза кхана аьлла, дика хӀума кханенна дӀатоьттуш, и дӀатеттар, аца ю ахь дӀайоьллуш уггар хьалхара йолу хьайна хӀаллакьхиларан йолу неӀ. Дика хӀума кхана аьлла, юха аьлла дӀатоьттуш дан дац. И кхана аьлла дӀатиттинчех мел бу хаьа хьуна кешнашкахь, цу кханенга ца кхаьчча. Кхана дийр ду ша тоба аьлла, амма цу кханенга ца ваьлла. Кхана верзур ву ша Далла тӀе аьлла, амма и ца кхиъна. Кхана гӀур ву ша маьждиге, Дела хьахоче, Къуръан деша кхана волур ву ша аьлла, амма и кхане цуьнан ца еана, иза каш чохь волуш а бен. Мел дукха адам ду хаьа хьуна иштта лаьттах доьллина. И кханенга дӀа а теттина, цу кханенга и кхача а ца кхаьчча, чӀогӀа дукха адам ду. Уггаре хьо Ӏехош йолу меттиг а ю иза. Уггаре хьо Ӏехош йолу меттиг, хӀунда аьлча шен нисваларан сихо яр тӀехьа юхакхета иза. Кхана дуьйна, кхана дуьйна бохуш долчу хӀуманга Ӏехалло и. Амма хьарам дерг Ӏаддитарехь, Дела гечдаре верзарехь, ялсамане новкъа хӀоттарехьа, цига кхане хила еш а яц. Пайхамар асхьабашкахь ду вайн чӀогӀа хаза масал. АллахӀа Къуръан чохь доссийначу хенахь аят, цу корта бахочу хӀуманах и къаркъа хьарам деш аят доссийначу хенахь: «فهل أنتم منتهون», аша Ӏаддуьтий иза, аьлла, тӀаьххьара хадош АллахӀа аят доссийча, Элчан геланчаш аравелира Мадинат урамашкахула мохь бетташ. ДӀахоийла массарна а, къаркъа хьарам дина шуна, корта бахош йолу хӀума хьарам йина шуна бохуш. Мохь бетташ, нахана хаам беш, урамашкахула дӀасаволалуш. Хьалаберзийна кад молуш Ӏаш волчу асхьабан и арахь бетташ болу мохь шен леррана схьахезча, и ша хьалаберзийна болу кад и дӀа а ца мелира цо. Мелхо и арара аз шена схьа ма-хезнехь, хьоллехь, дӀахедача цунах, ХӀара тӀаьххьара мала мел, я чуьра бочканаш чекхдевллачхьана, я кхана дуьйна, хӀинца цкъа мелла кийра хьан цӀанбеллачхьана дацара, хӀунда аьлча дикане сихо ю яйеш, хьарамчух дӀахада сихо ю яйеш. И кхане хьуна ца хаьа хьайна муха йогӀур. Уггар кхераме дерг хьайна йогӀур ца йогӀур ца хаьа хьуна. Арахь бетта мохь ма хезнехь, хьо мила ву ца хаьа, я ахь дуьйцург бакъ ду дац ца хаьа, цкъа элчанна тӀе а вахана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хаьттичхьана, цо олуш хезчхьана, дуьтур ду-кх ала меттигаш ма бара, вай муьлххачо эрг ма-хиллара. Амма ца элира. Хьо милла валахь а, дуьйцург бакъ далахь а, харц далахь а, хьан бетташ болу мохь, къаркъа хьарам дина шуна, аьлла шен леррина схьа ма хезнехь, хьоллехь дӀахедира. Хьоллехь охьатесира, хьалаберзийна молуш Ӏашшехь, шен леррина и схьахезча, охьаберзийра кад. Чохь, яккхий пхьегӀанаш чохь дӀахӀоттийна лаьтташ дерг а дӀаӀанийра. Мадинат урамашкахула татол хӀуттуш цу къаьркъанах. Аццул чӀогӀа цуьнга марзбелла, цуьнца бехаш, и аццул цӀих-сих дӀа а доьлла, аццул чӀогӀа и молуш, аццул чӀогӀа и деза а дезаш болу асхьабаша кханенга дӀа ца титтира иза, я цхьа сахьт тӀехьа а ца титтира, я хьалаберзийна кад дӀамаллалц аьлла а ца дитира. Мелхо а, хьарам бохуш долу дош шен леррина хьа ма хезнехь, хьоллехь дӀахедира. И ду хила дезаш дерг. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم», шайн Дела гечдаре сихо е бохуш дерг АллахӀ и ду, цуьнца Ӏамал яр и ду. Хьайн Дела гечдаре сихо яр, и сихо ца йинарг, и ву тӀаьхьа вуьсуш верг. Шиъ марха дӀадели. Хьо кхана бохуш Ӏашшехь, масала. Кхана долор ду Къуръан, кхана дийр ду тахӀаджуд, кхана азкараш, кхана Ӏад дуьтур ду, иштта-вуьшта долу хьайгара хьарам дерг бохуш хьо Ӏашшехь, шиъ марха дӀадели. Селхана дийцира вай, цхьа де хьан тӀехдалар бохург хӀун ду? И деккъа цхьа марха дац хьуна, хьан гира мохь бац хьуна и охьабуссуш берг. Мелхо цу тӀехьа боккха кхерам бу хьуна лаьтташ. ТӀаккха хьо сиха ца лохь, и декъазалла цигахула тӀейогӀуш ю. Цига ю уггар кхераме йолу неӀ, хьо сиха ца лохь цу Дела гечдаре. Хьо сиха ца лохь цу мархан хьакъ дӀадала, и мархи бутт-м дӀабоьдуш бу хьуна. ХӀинцале ши марха дӀадели хьуна. ХӀинцале ши марха дӀадели, и дӀабоьдуш бу. Ткъа хьо вуй цу мархаца дӀайоьдуш йолу къепалла юкъахь? Цу юкъахь хьан моццул дакъа ду? Хьо муьлхачу меттехь ву цигахь? Хьалха дуьрста лаьцна воьдуш ву хьо, я юккъахь ву, я тӀехьа ву, я хьо цу юкъа ца кхаьчна хӀинца? Хаттар хӀораммо шена хӀотто дезаш долу. Хьо кхана бохуш Ӏашшехь, юха бохуш Ӏашшехь, хьо хан дӀатоьттуш Ӏашшехь, хан дукха сиха дӀайоьдуш ю. И тӀехбаьлла болу аьтто хьуна кхин цкъа а юха богӀур боцуш. И кхане дӀатеттар, и кханенга дӀатеттар дика хӀумангахь цкъа а хила дезаш дац. Я вон хӀума Ӏаддитарехь цкъа а хила дезаш дац. Ткъа и гуттар а чӀогӀа хила дезаш дац мархи бутт тӀебеанчул тӀаьхьа. Мархи баттахь дац кхане бохуш долу дош дан. Хьан дошам чохь хила дезаш а дац кхане бохуш долу дош. Тахана ду, хӀинца ду мелхо, хӀунда аьлча цу мархи бутт чуьра хӀора сахьта мелхо, хӀора минотта а ю мехала. ХӀора минотта а ю шерашка нислуш. Цу мархи баттахь хьан доьдуш долу де, вуьшта долу де санна дац, я сахьта, я минотта. Мелхо, хӀора минотта а цхьаьна шер мехий ю, шераш мехий нислуш ю. ТӀаккха кхане дац хьан. Ахь кхана аьлла дӀатеттинарг а, оцу хьесапца вай хьовсийча, и масийтта шаре дӀатеттина ду ахь. И цхьа кхане яц иза. Дуккха шераш ду цу тӀехьа хьох и гена даьлларг, цу диканах хьо гена валар. Цундела мархий бутт-м дӀабоьдуш бу, болабелла а балале. Мел ахь къахьегча а, мел ахь и къахьега мало йича а, хӀинца дӀа а бер бу иза. Амма и кханенга дӀатоьттуш Ӏийнарг, иза новкъахь вуьсур ву. Иза цу къепалла юкъахь хир вац. Иза Райян олуш йолчу ялсаманин неӀаре йоьдуш йолу къепалла юкъахьа иза хир вац цига. Цундела цу хӀуманна терго ю ян езаш. Цхьаннена а ца хаьа шен валар мичахь ду. Ткъа мархий бутт хьан берриге бутт ахь дийна а волуш баьккхича а, цу берриге баттахь хьо чекхваьлча а, хьуна чӀогӀа мехалла ю, хьуна чӀогӀа мехалла ю цу мархий беттан хӀора минот а. Цундела цу мархий баттахь кхин йолчу хан чохь титтича а, мархий баттахь дац кханенга цхьа а дика дӀатетта дезаш. Мелхо а тховсехь, таханехь, хӀинццехь аьлла, хӀинццехь аьлла, тасавала везаш ву диканах, муьлхха диканах. Вонах дӀахада иштта везаш ву. ХӀинца хӀара важа гӀуллакх чекхдаьккхина бохуш дерг, хьан гӀуллакхаш чекх хӀокху дуьнен чохь хьо 1000 шарахь ваьхча а, дера а дац цкъа а. ХӀара дуьне дахар ду иштта. Хьо паргӀат а ваьлла, хьо дан дезаш хӀума а доцуш, хьо Далла тӀеверза мукъа а ваьлла хан, хьан дахарехь хьуна йогӀур а яц, ма тийса цу хене са. Ма Ӏехавайта, цу сатийсаме хьо Ӏеха ма вайта. И хьуна цкъа а гур доцург ду. ГӀуллакхаш, белхаш, вахар, вараш, хьеший, баханаш, баьхканаш, хьо дуьнен чохь 1000 шарахь вахарх, хьоьх дӀахедар доцург, хьуна тӀаьхьа дер доцург ду и дерриге. ТӀаккха дан дезаш дерг, дан дезаш дерг, тӀаккха и дерриге цкъа къовла дезаш ду. И кепа хӀотто дезаш ду. И мархий баттахь мукъана цхьанна, цхьана кепа дало дезаш ду иза. Мархий баттахь мукъана, хӀинца цхьа бутт мукъана, 11 баттахь, 11 баттахь леллара цхьа бутт мукъана аьлла. Хьо и дӀаийзавайта везаш вац. Хьайна къола дайта дезаш дац, цу бес-бесара къуйшка хьайна къола дайта дезаш дац. Цу мархий беттан хьайн деши яц, валлахӀи, цу дешилла деза. Цу дешилла еза йолчу хьайн хенаха хьайна къола дайта дезаш дац. Ас бес-бесара болчу къуйшка, дуккха а болчу къуйшка хьайна къола дайта дезаш дац. Цу гӀуллакхашах, цу вахар-варшах, цу дерригенаха, цу дуьненан хьан мукъазаллаха хьо вер вац паргӀат. Я уьш хьуна тӀаьхьара а девр дац. Уьш ахь айхьа къовла дезаш ду. Со ца вуьту, со ца нисло, со хьаьжна, сан гӀуллакх ца хуьлу бохург, и тӀаьхьавуьйш ву. И чӀогӀа тӀаьхьавуьйш ву. Шиъ дӀадели марха. И чӀогӀа тӀаьхьавуьйш ву. Цундела и дерриге дан дезаш ду, цкъа къовла дезаш ду. Ткъа хьайна хьалха хӀотто дезаш ду хаттар: со велча тӀаккха тховса вала йиш йолуш вац хьо, масала, муьлхха а верг вайх. Хьо тховса велча, хьан кхана ца сорийр долу гӀуллакх, хьан кечдина долу, хьан арадаьккхина долу, мархий хьакъ дӀадала хьо ца ларавойтуш долу, и хьуна оццул чӀогӀа мехала долу, оццул чӀогӀа хьан юкъара вала йиш йоцуш долу и гӀуллакх, и гӀуллакх, и гӀуллакх бахьанехь мархий хьакъ дӀа ца луш, Къуръан хьакъ дӀа ца луш, буьйсан хьакъ дӀа ца луш, тахӀажжудан хьакъ дӀа ца луш, хьоьх, хьуна и къола деш долу и хьан гӀуллакхаш, хьо тховса велча тӀаккха хӀун хир ду? Суна хаьа, хьан чӀогӀа ца торий дуй, хьан вала йиш яций кхета со. Йиш яц хьан вала. Амма и валар тӀедеъча цо хьоьга ца хоьтту-кх хьан йиш юй, хьо кийча вуй, хьо дӀавогӀий, хьуна лаьий, и дерриге, я хьоьга неӀ тухий ца догӀу иза. Хьуна неӀ ца тухуш вогӀуш волу хьаша ву иза. Хьан лаамаза чу вогӀуш волу хьаша ву иза. Хьуна везахь а, ца везахь а тӀехӀуттуш волу хьаша ву иза. Паччахье ха дечаьрга а саца ца луш волу хьаша ву иза. Мел чӀогӀа къевлина гӀап елахь, цу чу а кхочуш волу хьаша ву иза. Цо тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, цо хьан хьалаозийна долу са, и юха чу озо ца вуьту хьо. Чу оьзна, чохь хьан хан тӀекхаьчнехь, и са кхин хьалаозо ца вуьту хьо. Са озадо цо хьан хьал. Цундела и хьуна тӀехӀоьттича тӀаккха ца дуьсу хьан и ца торийр долу, и хьан йиш йоцуш долу, суна хаьа, хьан чӀогӀа аьтто боцуш долу и дерриге гӀуллакхаш кӀел ца дуьсу хьан. Вайх муьлххачунна а. Мел чӀогӀа и гӀуллакх ахь даза дицахь, хӀара дуьне соцур долуш гӀуллакх и далахь а, хьо велча дуьсур дац иза. ТӀаккха хӀокху мархи баттахь лехьа. ХӀокху мархи баттахь лехьа. Велларг хилахь хӀокху мархи баттахь. Со хӀокху цхьана баттана вели. ХӀара цхьа бутт дӀабаьлчхьана, тӀаккха юха дисахь гур вай. Лехьа цхьана баттана, цхьа хӀума хир дац хьуна. Мацалла а лийр вац хьуна. Хьуна дага ма догӀу карантин йолчу хенахь хьо ца велли. Дала хьуна хаа ма хаийтира, хьо кхийтира ца кхийтира, и кхин хӀума ду. Хьо кхийтира ца кхийтира, и кхин хӀума ду. Хьуна цхьана денна хьо юкъара ваьлча балхах, хьо мацалла лийр ву моьттуш болу, и хьан болх бисира. Хьо рузбан цхьана сахьтана юкъара вала йиш йоцуш долу, и хьан гӀуллакхаша, и хьан некъаша, и хьан белхаша, и ша дерриге дисира. Амма хьо хӀинца а висна. Хьо вала а ца велла тӀаккха. И дерриге юкъара даьллашехь, и дерриге охьатаса дезачехь, аса дерригенах дӀахада дезачехь, хьо вала а ца велира, хьо хӀинца а лийр вац хьуна. Мархи баттана хьо дуьненах дӀа а хаьдда, Далла ахь и цхьа бутт дӀабаларх, Далла хьо тӀеверзарха, хьо хӀинца а лийр вац хьуна. Ас билггал боху хьуна, хьо лийр вац хьуна. Хьо Далла тӀевирзина дӀахаьддера аьлла, хьо цу цхьана баттахь лийр вац хьуна. Хьо лийр воций хьуна хоуьйтуш, АллахӀа хьуна масал дитам дитинера, делахь масал оьцуш верг, цунах кхеташ верг и кӀезиг хуьлу. Цундела хан яц дӀатетта. Кханенга хьежа хан яц. Тховса. Тховса ю Лайлатул-Къадр буьйса, тховса ду сан тӀаьххьаллера йолу буьйса, тховса ду тӀаьххьара мархи бутт чекхболуша, тховса ю тӀаьххьаллера тахӀажжудан буьйса, тховса ду тӀаьххьаллера терахьа, аьлла тасавала везаш ву хьо цу дерригенах. Тховса тӀаьххьара. А и боккъалла а хила йиш йолуш ду вайх муьлххачунна тӀаьххьара. Делахь а, хьо и тӀаьххьара ца хилахь а, хӀора буьйсанна, хӀора дийнахь а тасавала везаш цунах тӀаьххьара аьлла. Мархи бутт тӀехбалахь, и берриге чекхбалахь, хьо юха шаренга вала и гуттар а дина шо ду хьуна иза. Дина шо ду хьуна иза, юха шаренга вер ву хьо аьлла ахь. Сатийсам хьан хила деха ду хьуна дина шом. Шар чохь, дуьнен чохь дукха адам лаьттах доьду хьуна, дукха адам дуьнен чу долу хьуна. Хийла паччахьех лайш хуьлу хьуна. Хийла дуьнен чохь муьлш бу ца хиъначу нахах паччахье хуьлу хьуна. Дина шар чохь дукха хӀума хьаьвза хьуна, дуьнен чохь дукха хӀума керча хьуна. Цундела и мархи бутт боьдуш бу хьуна хӀинца. ХӀора шарахь ма-баххара, даханчу шарахь хьох ма-баллара тӀехболуш бу хьуна. Кханенга ма хьежа. Кхане ца хаьа хьуна кханенна хӀун хир ду. Ӏаддита хьайн дита дезаш долу вон дерг а, тӀеверза, тасало хьайн нисдан дезаш долчу диканехь а. ЧӀагӀло цу дикан тӀехь. Вай селхана ма-дийццара, хӀора дийнахь, хӀора дийнахь цхьацца тӀегӀан тӀе лакха хьала а волуш, чу ма вас. Чу вас йиш яц, хьалавала везаш ву. ХӀора дийнахь хьалавала везаш ву цхьацца тӀегӀан тӀе. Цхьацца лами хьалавала везаш ву, чу ма вас. ТӀекхета дезаш ду хьоьгахь. Селхана ахь 10 жуз дешнехь, тахана 11 жуз деша. Кхана 12, иштта дӀа. Иштта Дела хьехорца, азкар дешарца, сагӀа даккхарца, иштта кхидӀа мел долчуьнца сов вала везаш. Селхана ахь ца дина долу, я хьо ца ларийна долу Ӏибадат тахана, кхана кхин керла дерг, кхана лам кхин а сов дерг, иштта дӀа, дукха сиха болу хьуна мархи бутт дӀа. Ца хаьа хьуна тӀаккха и аьтту кхин юха богӀий. Цундела АллахӀа деш долу кхайкхар: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم», шайн Дела гечдаре сихо яйша. Къийсалойша оцу тӀехь. Цу тӀехь довлийша яхье вовший. Лулахочо цӀено лекхадиний, дехьарчун керла машен яй, вукхунна тӀедогӀу дохарий бохуш, хьуна яхь ю моьттуш хьайн дагахь, нахаца яхь хила еза бохуш, цу харц кхетамаца и яхь яц. И яхь яц. И цхьа кхетам боцург ду. Амма вайна юкъахь хуьлуш дерг, нахаца яхь хила еза бохуш, нахаца тарвала хьан гӀертар, тӀаккха хила езахь, и нахаца яхь, и деккъа юттуш йолу хӀусам тӀехь, тӀедогӀу дохар тӀехь чекхйолуш ю иза. И нахаца яхь хила тӀаккха, и Далла дечу Ӏибадат тӀехь, и яхь хила малайкашца, и яхь хила дика нахаца, и яхь хила АллахӀан хьалха. Цу АллахӀан хьалха хила и яхь. Цига байта цу хьайн яхье болх. ТӀаккха сов вийла. Хьайла сов цхьа а ма валийта. Цундела къовса аццехь ло боху хьоьга. АллахӀан къовса цигахь ло. Цигахь баккха и толам, цигахь вала хьалха. Цигахь ма хила сиха. И соь далур дац, хӀара со, когаш са, корта бохуш. Цигахь ма хила. Цигахь мелхо и хьалхе къийса. Цигахь баккха и хьалхара меттиг. Кхидолчу хӀуманна тӀехь, латар тӀехь, я муьлхха цхьа ловзарш тӀехь боккхуш болу толам, я цига къуьйсуш долу и къийсавалар, и мелхо Дела гечдаре новкъахь, цигахь хилийта и къовсам а, цига и хьалхавийлар а. Цундела АллахӀа сихо е боху вайга. Сихо е, денош а бен дац хьуна уьш. Денош а бен дац мархий дагардалла, денош бен дац. Сихо ца яхь, и кхана аьлла дӀатиттинарг и ву вуьйш верг. Цу кханенга хьо валахь, хьо валахь, тӀаккха хьо ву тӀаьхьависнарг. ХӀунда аьлча и хьан дӀаяхана йолу селхане и кхин цкъа а юхайогӀур яц. Хьо кханенга вала а ваьлла, и айхьа кхана дийр ду аьлла дӀатеттинарг ахь кхочушдахь, кхин иттуза сов ахь и кхочушдахь, тӀаккха хьо тӀаьхьависина ву. ТӀаккха а ву хьо тӀаьхьависина, хӀунда аьлча хьан селханле дӀаяхана. Хьан дӀадахана долу селханлера де и кхин цкъа а юхадогӀур дац. И марха кхин цкъа а хьуна гур дац. И буьйса кхин хьоьга цкъа а кхочур яц. Цундела тахане ю, кханенга хьежа ма хьежа, кханенга хир дерг хьуна ца хаьа, хьо мичахь хир ву я латта тӀолахь, я цу латта бухалахь, мичахь хир ву хьо ца хаьа. Хьажа дуьнен чохь хӀора дийнахь лаьттах моццул адам доьду. ТӀаккха царна юкъахь хьо а ву, цу кхана хила йиш йолуш, вайх муьлхха верг а ву. Цундела АллахӀа хьайна и бина болу боккха аьтто кханенга таттий тӀех ма балийта хьайх. Дохковийлар хьайна дуьсур ду хьуна и дӀатеттахь. АллахӀа цу шен гечдаре, цу стигланаш латта санна йолчу ялсамане кхачадойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.